Kardom donmarli atum. Lasi lahenlo neli ahin pen lethot penungve isi apor chelong pensi neli ahin pen labangso video rat aphan neli ahin pen kepaklang ponji aphan neli ning hanglo. Lahenlo neli ahin pen kepaklang ponji, rat aphan kepachini pon kangtung, kethan pon kangtung alamthe abangke je kedamtang apor 21 mate tarik 21 nelitum la 7 mate ingdeng 7 APHLC Foundation Day labangso nelitum karcho ketalon pon labangso ameipi kepado pon along nelitum penang an APHLC along kachetong amuluk penang an do. Labangso amuluk kachetong lake only ladak abangke khei isivet pu lapuson kali. Labangso nelitum APHLC along labangso ameipi along kachetong lake all tribes an ke chetong laplo. All tribes, la tribal atum an abangke isi unity angthek, unite mate unity angthek abangke nelitum ladak abangke chetheklong pamelo lapen chetheklonglo lapen labangso arni, labangso foundation arni, Foundation Day arni, labangso arni abangke kaprek kaprek pen sitame mass joining labangke chobai bepin penlo, klangdaklo, labangke ahoklo, lapen labangso along BJP, maximum abangke BJP pensi vanglo, pen minimum ke any others la non ASDC, nane CPIML pen, nane Congress pen, konane lapuson pensi vanglo. Lahenlo. Sitame, bonsitame la maximum kevang abangke labangso mass joining abangke BJP pen ongnailo. Donmarli labangke ahokpet alamlo lake chobai bepinlo. Si labangso BJP pen kevang kopi apotsi ong aretlo lapen kopi apotsi nang join dun nangkoklo, mass joining nangkoklo. Alam abangke non abangke ajat le punon pusitame kaheno theklor along ke dodun sita ale avelo lapen chokchelo. BJP asorkar lo kedodun ke pu alanglitum chinilor pensi labangke kevanglo. Tame isi ningduk alam neli ahin pen kepachini ponji pu alamthe abangke lahenlo je lapu-an monit angbong chekhamkhe mate kacheteng, kachekhang asai abang labangso arni dengdedet asonte BJP atum a-workers atum aphan choningrilo. Bonsitame alanglitum kopilo kachomatha labangso arni only nelitum dak Langhin a-constituency along dette labangso problem abang, labangso arni haladak penang an constituency tin pen kachetong along tin sitame labangso abang kachethan pon nelitum hadak labangso ameipi kepado along chethanlo lapen ahokpet penaklo alamthe abang lahenlo. Je labangso Foundation Day ameipi along jongsi nangkedunlo pulo tangte, komat nephan abangke ICDS arpu along pen thanpetji dunlongle pen labangso a-Foundation Day along kedun a-report abangke mane la grass level BJP a-workers atumsi mane ing angsong abang information pipo mane nangpathanpetji pu lapuson kether penang an kether kehap do. Alam abangke lalo. Lasi neli ahin pen kepudamji pu abangke tochok nanglitum jonghe le therhap pusitame aning kangsam nangkedo nangkethakdunji mo election vote kejok apor abangke nelitum APHLC aphansi lake vote pivekji. Ahokpetsi neli ahin pen nanglitum BJP a-workers atum aphan neli ahin pen klardak alam lake nangpachinilo. Labangso nanglitum keteng pen kekhang aret nangkekhamkhedun aret hala nangkedun longle atum ke aning kangsamjin pen le labangso abangke nanglitum alam ardi ke-en pen nangkedundedet mate hem kesangkok la kali. Aning arlo abangke aning kipung do lapen mo apor nanglelote lake nelitum aphansi votes nangpivekji. Nanglitum jonghe le labangso amuluk nangkepajumdunji aphan keteng kekhang dopo aphi sitame lake amuluk si, labangso arni si amuluk si kijum chotji. Bonsitame mo vote kejok election aporjai nanglelo pote nelitumsi non aphong abangke aphai ongvekji. Bonsitame nanglitum jonghe le nangteng nangkhangdun pusitame labangso arni ke amuluk nangkedunde atum ke nangdun un-edetlo. Bonsitame amuluk ke nanglitum rat det ta theklonglo, ko-ansi chetong chetongte ma amuluk doma avema. Lapen halabangso amuluk kachetong labangso arni abangke nelitum APHLC arat atum abangke emethang pen aning arlo alam pherai damde pin pen nelitum tangka pen le kachonam pen le nangkepadun kali. Tangka pen kebai pen le nelitum haladak nangkepadun kali, donmarli atum. Lasi lahenlo, amethang atum sok purulo pen sok chojor pensi gari jangthu mate anam lahai che-en pensi alanglitum labangke mate komatne ahem pen, kam pen tangka cho-en dam pen jo lapuson amethang amethang pensi tangka kachebar kacherung kacherek pensi gari churijap pen gari sitame alanglitum, labangso arnisi aphan alanglitum churijap pen lapusonsi kevang ongdung lapusonsi kachetong do. Nelitum ladak tangka poisa pen aning kenam pen le nelitum la-an amuluk ke-ong kali. Si BJP a-workers atum aphan neli ahin pen labangso alam ke klardak si lasi pachini ponthulo. Lasi lahenlo ajat le punon pusitame labangso arni ke non social media along an sitame je kadokave sitame, Karbi Anglong arat do-an atum abangke theklong pronglo je alangli akehai manpeng kethenei Assam angkang along pen alangli MLA kehaitang alangli sar Akhil Gogoi labangso arni nangchetongdun pen ilitum Karbi Anglong arat atum aphan kopilo klardak pen kaningje tekang. Labangke ilitum chini kenangsot. Lasi BJP arat along kedobom a-Karbi atum nanglitum mathapon pamenon non ephrang ke. Kopisi kepuponlo je BJP non kikhibom asorkar ke Karbi Anglong akemang ke nangpapleng un-elo. 244A articles abangke state within the state di. Lasi laso alamthe aputhak apot abangke klardaklo je kopi apotsi Legislative Assembly along dak pen kachetoidun bangphli MLA atum abangke kopi apotsi pini arni an hemprek alam mate Article 244A alamthe aputhak apot pini an klangkledetlo. Si labangphli MLA do pusitame avedet atenglo pusi Akhil Gogoi alangli ahin pen rat angno thantekangdak. Amek kejang kopi apotsi chekrongdetlo pu. Lake neli ahin pen le laso alam ke kepachanpon kali donmarli. Si alam ahok kalima kalangma lake nanglitum le ingsainoi. Si BJP asorkar constitution along ketok aron ateng je ilitum tribes mate Karbi Anglong Sixth Schedule area ilitum Autonomous Council along kelong nangji a-power a-right ilitum aron ateng pen kelong nangji pini arni an kopi apotsi longledet ma ke daksi klangdaklo lake. Lasi non abangke kopi apotlo la-an angbong pen pusitame akeme si alangli ahokpet akejongdun apotlo. Pen ahokpet alam kethan tekang kopi apot BJP atum laso alam abang ako negligences lapen ako laso alam pen kapinrem kopi apotsi alangli sar Akhil Gogoi aphan pinrem thuronglo. Lasi ladaksi angthek ke klardaklo je BJP asorkar thulok abangke lake PGR, VGR ta eviction selo lapen hemprek alam abangke lake aphi alamlo, 244A article alam ta lake aphi alamlo. Ta PGR anta, VGR anta lake eviction un-elo pusi alangli sar Akhil Gogoi masi ningje tekangdaklo lake don atum. Si alanglitum ke kopilo? Lasi laso alamthe abangke, non abangke rat sitame ining chibirti nangji lapen chematharep nangji, ephrang kevangji kemesenji aphan kosonsi keme nangji ma, kosonsi kechok nangji ma, koso political party dodun pensi mesenji ma labang rat atum ining kirlam melo don marli atum. Lasi neli ahin pen rat aphan kachiningri kangtung alamthe abangke lahenlo je, non ephrang kevangjilang MLA election nangkelelo. Te labangso MLA election non kedamtang parnisi Foundation Day arni alangli sar Akhil Gogoi kaningje ateng ke mek kejang chekrongdet a MLA atum aphan vote pi alang ma pusi Akhil Gogoi sar ningje tekang. Te latum aphan kali avelo gente. Athema lamthe isi Karbi Anglong aphan ajat alam ta pini na Legislative Assembly Hall along tame ningjedunde pulo tangte ilitum lake vote pi alang ma. Neli kipuji abang ke lalo. Nanglitum le ingsainoi, vote pivek non neli nangpudunde lapen pideri labang neli nangpudunde. Bonsitame non pi alang ma. Non puthot ako pahai thu alang ma. Amek kejang chekrongdet a MLA laso bangso BJP asorkar MLA atum aphan. Non kehaitang MLA atum aphan. At present kedobom atum aphan. Lasi dak le ilitum mathanon. Lasi ajat non ilitum abang ke chechange vek nangpo. Akeme le ilitum ingsai lonang. Non ephrang kevangjilang abang ke lalo ajat non neli ahin pen sitame choningrilo. Pen rat aphan pusitame neli ahin pen ako choningri thule thotlo. Je ilitum kemesen atovar longle damnang. Pini chodet penap avedet. Irui chodet, irui aphi lote sampridang. Kelong athai ave. Arsikjit pen nohok le chotiki chorlan sitame long athai ave. Laso abidi abang ke ilitum klem nangne. Keklemlo pulote ekai dingpi mo eso isumar anta cholongpo junlongpo matha jokphlot an abidi asai akam laso keklem komat abangphu si keklem lale ilitum klemdun lonang. Lasi akeme atovarji. Lasi donmarlitum ajat le punon neli ahin pen ke lamthe la-an abang ke ningjedam un-elo bonsitame la BJP along a-workers kechonpro atum kalili kalanglang pini arni an abang ke nanglitum ning chirui dora APHLC along vang-ik melo neli kipuji abang ke lalo. Vangnon lapen nanglitum sitame chematha pamenon iphi iphrang alam kadokave pusitame. Lake le nang join dun nangne tame ning arlo nanglitum apor nanglelo pulote nanglitum abang konatsi election vote pinang ma lake nanglitum le matha ponnon. Tame labangso a BJP asorkar aphan abang ke ilitum pahai ponver nangnelo donmarli atum. Ajat non ilitum aphan akeme atovar lok ke nangvanpi thekthelo non pini arni an sitame. Lasi alangli sar Akhil Gogoi sar kaningje tekang alamthe aputhak apot abang ke nanglitum BJP a-workers atum sitame labang ke kaningje chingchap prai rinon labang ke therak rap memelo. Si nanglitum abang ta ako chetherak thu nangji apotlo alamthe abang ke lahenlo. Neli kipudam abang ke. Lasi thangthelo non abang ke ilitum Karbi akhei angbong abang ke ilitum chopatherak aret nangnelo, chipusit aret nangnelo, chejongsit aret nangnelo. Sitame ilitum kematha le chikirla lonang. Neli majok aphanta jongdam ingtungtelo, majok aphanta ningjedam ingtungtelo. Sitame non aporjai abang ilitum chelar lonang. BJP asorkar along abang ke dodunver nangnelo. Lahenlo neli kipudam abang ke. Chinilo lapen chini tangdet pen aphi abang ke dodun pathir nangnelo. Si donmarli atum, lasi lapu-an alam pen neli than pen abang ke je nanglitum kadokave sitame matha chikirlapo lapen munthipo pusi neli ahin pen matha damlo. Je non upcoming election, MLA election aphan ke non kikhibom kedobom at present kedo MLA atum aphan votes pipera ilitum APHLC along regional party along non kethur ponji mate ke-place ponji a-candidate atum aphan le ilitum APHLC a-regional party aphan ilitum kadokave ta votes pi-et pen pahai lonang. Lapen ilitum akemang kadokave abang ke non kehai kevangji labangso kehai pon Legislative Assembly Hall along sitame ansose lam pachedan dunnang lapen hadak lam pali dunji aphan ilitum APHLC pen a-candidate alanglitum aphan le ilitum MLA election ahut pahai pon lonang. Lasi neli ahin pen nangkachiningri iklo lapen kadokave aphan sitame klardak alam nanglitum aphan nangpaklar pon thu iklo. Si lapu-ansi neli lamthe ripon ikcheklo. Kardom.